detention, people who should be in jail are the ones managing Nigeria. And I want to make it very clear that it's not a crime. Okay, BBC Pidgin audience, this na the Federal High Court, where a moment ago the federal government arraign the Ogbonge Nnamdi Kanu. We know say just hours after the Minister of Justice bin dey talk about how government bin catch am, dem bring am come here, the Federal High Court. If you see this court here, we go see say plenty people full ground, journalists, people plenty for ground where bin come cover the event. But wetin happen be say immediately when we come the Federal High Court, dem whisk am away. But before that session, him be enter court and dem look at him case and the federal government arraign am. But before we go, I go tell una say the Minister of Justice, Malami, bin inform the Nigerian media and the Nigerian people say dem bin work with the security agencies. They say they did serious work with security agencies to ensure say they return Nnamdi Kanu back. We don already know the influence of Nnamdi Kanu and wetin the activities wey he don dey do as person wey dey support the separatist group IPOB, and the government dey say that group dem no support, dem don proscribe and say no be better group, and that government dey intentionally dey ready to make sure say that their demand no succeed because of say dem want Biafra. And sake of that, that's why the Nigerian government don dey tey tey, don dey involved with Nnamdi Kanu issue. They don arraign am for court, Federal High Court here, with 11 count charges where him bin no answer and run away. Today for court, now make we go wetin Oga Malami talk tell journalists before dem bring am come court. Oga Malami say he bin wan inform Nigerians say the Nigerian government with security agencies don succeed to gbab Nnamdi Kanu today, and truly, truly today he come court and he appear before court before Justice Binta Nyako. Wetin that one mean be say the Nigerian government na beautiful, na very exciting moment for the Nigerian government and authority. Consider say they don dey watch Nnamdi Kanu and the fact say the activities wey they do and wetin dey happen for the southeastern part of the country don dey really dey pain the Nigerian government. They don dey wonder say the people wey dey follow am na dem dey cause katakata for the southeastern part of the country, and the government don dey ready to see how dem go gbab am. So na very exciting news for the Nigerian government, na very exciting news for the authority and the security agents for the country as they announce say Nnamdi Kanu don land Nigeria. And this na the Federal High Court. We just dey watch us. This na BBC Pidgin live broadcast from the Federal High Court here from Abuja, the Nigerian capital. As Oga Malami dey talk and dey inform Nigerians say they don bring Nnamdi Kanu to come face the charges where you run away from Nigeria. And we know say na Senator Abaribe bin take in hand, bin allow am that time, bin wetin they talk say na him become say him go bail am, and because of that one na him say him life dey threatened. Say when dem grant am that bail, say him bin dey Naija o, and him bin dey do calm head dey do something until security people come begin dey attack people for him area, dey attack him followers, dey do anyhow. So dem dey kill people anyhow. Na so him fear, na him make where him run away. But Malami say na serious work wey security agencies do to see say Nnamdi Kanu return back to Nigeria to face the law. Kanu go still answer the 11 count charges wey bin dey face for court before he try to escape justice, and they don dey ready to represent am for court. Security agencies arrest Kanu on the 27th of this month, wey be Sunday, as he dey talk, as they don take am go court. Oga Malami also say na say dem go detain am. Oga Malami also, when dem bring am come court, Oga Shuaibu Labaran, wey be the prosecution counsel, bin apply say make dem detain Kanu for DSS custody. Wetin make wey dem say make dem detain Kanu for DSS custody? Because of say of the high profile person wey him be, and so dem no go put am for Kuje prison. As you dey see now, this is what you dey see now, na journalists wey come cover the event. Many of us no see am before we could even land there. They don cover him face, whisk am, carry am comot. But wetin Oga Shuaibu tell court be say, for before Oga Nyako be say, the Justice Binta Nyako be say, now where him don come back, they no wan ready to hear say kpim or him escape. They no wan hear that kind thing again, or say beke. So they say this one, he go surely, surely face the law, and say make dem accelerate the hearing o. Make dem no wait, make dem keep am for there for long. Make dem put every legal element together, mobilize everybody, go mobilize, inform im lawyer, make dem come dey enter court. And for July 26th to 27th, court go sit down to hear im case. He say Kanu bin run comot, he no answer im charges. Say im carry bail, he give am bail as per say dem look Senator face, Abaribe face, give am bail. But himself no respect the bail, come run comot for Naija. And since then, even when he comot for Naija, he still dey involved for the activities of IPOB. Still dey talk anyhow on top say e dey inspire people, dey ginger people for southeastern part of the country, some group of them, make dem also dey carry fire. We don see say they don plenty police stations, plenty government institutions, they don burn am for southeastern part of the country. Wey don worry government say tey they don even sit down with the Minister of Labor and Employment, Mr. Ngige. They don even sit down. They don get plenty engagement with even the southeastern governors. But still yet, because of the crisis, the thing no end. And they say na him dey try dey ginger boys dem wey dem dey destroy government properties like that. And sake of that, they wan do accelerated hearing. So from the 26th of July to 27th of July, Justice Binta don agree say, kai, make dem come put mouth for the matter, and make dem come make sure say that 11 count charges on top say government dey say im dey sponsor terrorism things ke, and then for treason, felony and all of those kind things wey e be say dem say e dey do against government. Dem say make e come answer all the query and question for inside court. And secondly, dem say the court say the trial go begin immediately and they no go wait time this time. Also, we don know say IPOB and their activities for the southeastern part of the country. We don see the activities of, they say im own activities, they don dey threaten the existence of Nigeria, and that Nigeria no go fit divide. The government dey say Nigeria, nobody go fit threaten Nigeria, and say Nigeria, nobody pass Nigeria. We know say for the broadcast wey the government do for Democracy Day, e don say everybody wey dey fight against the country and wey dey fight against im rule, say dem go hold all of them. E be like say this one na the answer to the promises wey e make Nigerians say, hey, all those wey dey work against the country, im go bring them to book. E be like say na the justice na im dem show. So this arrest and detainment show say Nigerian government eye full everywhere. E be like say e dey tell people now say if you do anyhow, you go see anyhow. Say nobody get power pass the government of any country. And na wetin the government, na the statement wey the government wan make be that. And na im make dem say dem go make sure say the prosecution and everything wey suppose happen for this court, na this court the case go dey happen, say dem go make sure say everything happen as e be. So na wetin happen today for the Federal High Court for Abuja be that. And many people wey dey here, most of us wey be journalists, as we hear when we run come, we no see am for face, but few people also see am, and they say when they ask am for court say why im jump bail, im say na fear make am wey im jump bail. Say as im jump bail, dem dey kill people for the southeastern part of the country, and im dey fear say dem go kill am too. Na im make wey e jump bail. But the court say that one no suppose give am reason for that one, and that dem go try am and dem go hear im case. As dem bring am come court today, him wear a black, like a tracksuit, black one, na im carry enter court, and they don detain am for DSS facility because dem say DSS facility e dey good, and they go make sure say dem protect and make sure say everything dey kampe, and im go dey come court on the 26th and 27th of July. And we, the BBC Pidgin, we go dey live here, dey give una all the tori as e dey happen from inside court and from all the activities wey dey happen. I go also tell una say for this court today, security dey beefed up around the court premises. If you go outside, plenty security na im full ground, and plenty people dey here. Plenty anxiety, anticipation. Plenty people wan know exactly wetin dey happen, whether na him true true or not. So dem dey try know wetin dey happen. We no see any of the lawyers. When you're good, tell me. Tell me. 1 minute, 1 minute, please. So, Sorry, I want to record, please. Can you, which one are you? We no see any of the lawyers, but we get one of our person wey see, wey enter, wey dey inside the court, Oh, yeah. wey see the matter as e dey happen. Sir? Okay, can you tell us your name? Can you? My name is Eric Ikilai. I am a journalist with the Nation newspapers. Okay, you were in the court. You were at the courtroom. Yes. Where the Nnamdi Kanu was arraigned. Can you tell us what has happened? He wasn't arraigned. Okay. He was brought to court by the DSS and the lawyer to the government told the court that the man Kanu had been at large, that he was granted bail earlier in 2017, but since then he jumped bail and has flouted the bail conditions. So he now applied that Kanu be remanded in the custody of the DSS and that the trial be accelerated so that the case can be concluded on time. The case was initially adjourned till October 20th, but by his application, the court brought the trial back to July 26th and ordered that he should be remanded in the custody of the DSS pending then, and asked the prosecuting lawyer to inform the defendant, the lawyer to the defendant, so that they can attend court at the next date. And then after proceedings, Kanu sought the permission of the court to talk and said he was absent in court. He has been absent in court because his house was invaded by some people who killed some people, and that he didn't want to be killed. That was why he has not been able. That's why he went underground and has not been able to attend court. It wasn't that he deliberately absented himself from court. So the court told him to liaise with his lawyer so that he can prepare for the Can you please describe what Kanu looked like when you saw him today in court? He looked okay. He was clean shaven. Although he was brought in court earlier, hooded, they removed the hood and he was looking well. He was dressed in black tracksuit. And that was all. Do you see him? You know him? I know him. I saw he had little megemu like the one that is white, that is grey, grey. So he looks well, okay, and he spoke well. He looked healthy as I saw. So what did he say? Okay, so na wetin na the few things wey we go get, you know, different from so many things wey we don talk for here. We don hear say dem see am koro koro. So for many of una wey dey say, ah, if we no see him face, how we go know say we go believe say na Nnamdi Kanu? True true, we don get person wey see am koro koro. Say him dey clean shaved, him dey calm, him wear black tracksuit, and him get small game for where he carry. And so him dey calm and him tell to the court, he tell court make dem grant am access to talk, and him talk. So from the 26th, we go see say the speedy trial go begin, and we go to see how people go dey talk about how the issue go dey go and how quick dem go accelerate the trial. This na very, is a landmark, go be landmark trial for this country, where so many people, both international and local people, go wan look out for to see the outcome of how this go play out in the next coming days. And we from the BBC Pidgin, we go dey here, we dey give una the tori as e dey happen live from the Federal High Court of Nigeria. Now, how much wey we go take, na the much wey we go take from the Federal High Court be this. As we get more info about wetin dey happen and how the case go continue, we go bring am come give una.